Кылем арын «Удмурт дунне» газет Ашальчи Окилэн вордскем нуналэзлы кылбурчиосты люкалляз. Таиз радэ малпанзы кылдӥз прозаикъёсты огазеяны. Уго та арын берло асьсэдыз трос нылкышноос эскеро. Кыӵе темаос борды соос дӥсьтыса басьтӥсько, кыӵеосызлэсь палэнско. Та юанъёслы валэктонъёс утчазы ӵошен воргоронъёсын. Ведь воргорон сокем ик пушсэ уз усьты, кыкетӥ, куинетӥ лицеен вералоз. Нош соос уг кышкемало, уг кышкало асьсэлэсь лулпушсэс усьтыны быдэсак. Ведь асьмелэн лыдӟись тросэз малпа, со тазьы гожтэ, со тазьы малпа но, сыӵе-а, мар-а со вылэм шуыса. Но ворсам темаос туннэ нылкышно прозаын вань на, дӥсьтонэз удмурт сям дугдытэ. Шара гожтыны уг быгаты валес кусыпъёс сярысь, кышномурт но пиосмурт вискын. Со котькуд удмурт нылкышнолэн со лушкем но ватэм малпанъёсыз, сюлмаськонъёсыз, куд-ог дыръя со картэзлы но со сюлмаськонъёссэ, шӧдонъёссэ уз вера, уз усьты, мар ке ӧз кельшы ке но. Соин ӵош гожъяськисьёс асьсэзыз дӥсьтыса выль амалъёсын эскеро. Удмурт нылкышно проза туэ фэнтезиен узырмиз. Елена Миннигараевалэн 69 ар ортчыса «Яке кытчы кошко деймонъёс» книгаез потӥз. Со герӟа туала гуртэз но карез, миф дуннеез но глобализациез. Таӵе ужез лыдӟисьёс кемалась возьмало вал ни. Со сыӵе удмурт детективной фэнтези, мон шуысал. Со аспӧртэм эксперимент сыӵе, со сӥземын бадӟым классъёсын дышетскисьёслы, шоро-куспо классъёсын дышетскисьёслы но соослэн анай-атайёссылы. И та книгаез, зэмзэ вераса, асьсэос ик лыдӟисьёс поттыны дэмлазы, Алнаш ёросысь дышетӥсьёс жингыръязы. Гожъясьёсын бугыръямтэ ӧръёс вань на. Удмурт кылын историй романъёс, яратон сярысь капчи романъёс бордын ужасьёс ӧвӧл. Озьы ик удыс мемуаръёсын узырмыны быгатысал. Но кызьы пусъемын вал пумиськонын, соос борды басьтӥськон понна мемуаръёсты гожъяны быгатонлык кулэ, яке калык пӧлын тодмо луон. Татьяна Трофимова, Максим Кузнецов, «Иворъёс».